अरे ये मत कर, इससे आर्थराइटिस हो जाएगा। Do you think or heard about the scene? Let's debunk it together. अगर नकल्स क्रैक करने से arthritis होता तो world would be in trouble, including me. Even science says it has no proven link. ये क्रैक साउंड बस कुछ गैस बबल्स हैं जो हमारी जॉइंट्स में बनती हैं, स्पेसिफिकली नाइट्रोजन बबल्स। So your habit might annoy others, but it's not giving you arthritis. ऐसे ही more info के लिए फॉलो करो क्विक मेडी को।